Bagumyabanga, mu mwaka uheze, abo mu gisagara ca Bujumbura, mu birori byo gusozera inyigisho z'imbonerakure hariya kw'ishure ryisumbuye ry'ubuhinga ETS, twaragabishije indongozi twise abakuru bato. Abakuru bato twaragabishije bivanye n'inyifato usanga abantu b'abakuru bagira, ugasanga izo nyifato zimutuma aba ari umukuru kubera yagenywe, mugari muto mu vyiyumviro no mu ngendo. Abagize ubuserukizi bukuru bw'umugabo CNDD-FDD barabajije kenshi yuko ingendo z'abakuru bamwe bamwe zoba zijanye n'akarangamutima k'umugabo CNDD-FDD. Nabwiye nti ibintu byose mu biha umwanya. Ibintu byose biha umwanya, buke buke bigenda, amazi agenda arongoroka buke buke. Abakuru bato rero nabo bashira imbere ineza yabo, badashira imbere ineza y'igihugu. Abakuru bato nabo usanga bariko barazana utuntu duto duto mugabo dusotera ineza yabo gusa. Abakuru bato nabo ingingo zifashwe bagumuka, ingingo nije mu ngiro. Umunyamabanga w'umugambi mu gisagara ca Bujumbura arabizi. Nico gituma rero iyo amakuru, iyo impanuro zitanzwe zokurikizwa, ntizitangwa kubera umuntu umwe, zitangwa kubera abantu benshi n'ingendo baba bariko barafata. Twarashimiye abakuru bakuru, tuvuze abakuru bato hariho n'abakuru bakuru bo ku rwego hejuru bashimiye neza y'igihugu y'abenegihugu, kubashimira. Mu kirundi bavuga ngo wankabangwe ntiwankazana ndabe, ntaco umuntu ataba yakoze. Hanyuma ingumba nayo itazi ikibi kirigata ishenye, kibigenda neza. Ribwirwa benshi, ribwirwa benshi riguma bene ryo, ntimugire ngo ni mwese, umwe wese yumva iyo muraba. Bagumyabanga, ururimi rw'umugambwe ruratomoye kandi rurerekana iyo abana b'Uburundi bakenebweza igihugu. Mu gitero ca kabiri ni neza ya bose, hano y'umuntu umwe, ineza ya bose, kugira bene Burundi boyo bareke kuza baricwa, babeho mu mahoro n'umutekano. Mu gitero ca gatatu twitorera indongozi zibikwiye kandi zivuga kuri, ukazitorera nta kwiyadukiza ngo ni jewe ninde gutoye. Hariho abantu bakora kwipanga ngaho ngo ni jewe inde. Twarose umwanya munini, twaciye mu mazone, ubu tugeze ku mazone 103, nabivuze ku 447. Twabwiye abenegihugu yuko kwipanga mu mugambwe ntibibaho, kuko uyu mugambwe wavuye mu maraso. Ugomba kwipanga rero muri uyu mugambwe CNDD-FDD ko wavuye mu maraso, sesa gwawe hama wiyipangeko. Wavuye mu maraso n'abana b'Uburundi bavuze ati aho vyabereye ni kera birahagarara, baja ku rugamba kandi benshi barashe amaraso yabo. Ugomba kwipangagira gwawe mugabo si CNDD-FDD, uyu ni w'abantu. Hari umuntu yambajije ngo mbe CNDD-FDD ngo ni wande umugambi. Yatangwa radio ndagura ati Rajabu yarongora umugambwe yaragiye ntacasambutse, Manasi yararongora umugambwe yaragiye byamwipanze, Yeremiya. Yeremiya yatowe umugambwe, yaragiye bigoma bipanze. Ati umukuru w'amashinga amateka n'umukuru n'icegera c'umukuru w'igihugu, umuvugizi w'umugambwe, umuvugizi w'umukuru w'igihugu, umukuru w'urugamba, baragiye bigoma bipanze. Bati none uwo mugambwe n'uwande? Je nace ndabishura nti nuw'abapfuye. Ugomba kuwusambura rero nupfe, hanyuma ugaruke ugaruke baguhaye autorisation. Nimba rero naho ari kwipasika, si ipasika yo kuzuka kw'abantu, ni ipasika yo kuzuka kwa Yesu Kristo, abandi ntibarimwo. Murumva rero ni ibintu bikomeye cyane tugaruka ko, kubera hari abantu biyadukiza. Gusa mbona kavuga ngo najiwe ngumengo ubwo ntibanyibagiye, ubwo sije nari ngezweho, ariko uziko.